Shmai erbyn hyn. Diolch I chi am droi mewn unwaith yn rhagor. A gobeithio bydd y myfyrdod hwn yn helpu chi. Fel mae paratoi'r myfyrdod wedi bod yn helpu I fi wrth yn bod ni yn wynebu sefyllfa sydd yn agor o'n blaenau ni yn yr oes hon. Mae yna bethau sydd yn digwydd yn ein cymdeithas ni ac yn ein diwylliant ni sydd yn peri cryn concern. Ac mae angen I ni o safbwynt yr Efengil I edrych arnyn nhw, ystyried nhw, a ystyried ein hymateb i'r digwyddiadau hyn. Un peth sydd yn digwydd yn y cyfnod hwn yw bod geiriau newydd yn cael ei bathu ac maen nhw'n cael ei defnyddio gan y cyfryngau I bwrpas arbennig wrth gwrs. Mae'r geiriau hyn yn cael ei defnyddio mwyn dilorni pobl a bychanu pobl yng ngolwg yr awdurdodau. Geiriau fel walk, I fi'n codi'r mater yma oherwydd yn ystod y dynodau diwetha wedi cael trafodaeth ynglyn â'r gair hwn ac yn amlwg yn bod ni angen deall person i'n siarad gyda a fyna hefyd deall yn well I ystyr. Gair arall yw'r gair snowflake. Nawr y geiriau hyn yw'r geiriau yma'r papurau fel Daily Mail a'r Sy'n yn defnyddio'n gyson. Mae'n debyg, nid mod I yn darllen y papurau hynny, ond dyna beth mae pobl yn dweud wrthai, yn defnyddio rhain yn gyson mwyn ymosod ar bobl yma nhw'n anghytuno â nhw. Ac mae'r ddoi air erbyn hyn yn dynodi rhywbeth drwg yng ngolwg y papur ac yng ngolwg y sefydliad, achos mae'r papurau hyn yn lleisio llais y sefydliad. Dyna yw I pwrpas nhw. Maen nhw'n feirniadol o'r sefydliad a'r brydiau, ond nid yn feirniadol o'r gwerthoedd sylfaenol a diwylliant yma'r sefydliad yn I gynrychioli. Maen nhw'n lleisio y gwerthoedd hynny yn ddiadifar. Walk. Beth yw ystyr y gair walk? Wel, mae'n debyg. Yn America mae y defnydd o'r gair yma wedi dechrau ac mae'n gysylltiedig â awake yn Saesneg. Walk. Nath ddihuno. Nath ddeffro. A dyna yw ystyr y gair yn wreiddiol. Person walk yw person sydd wedi dihuno. Sydd wedi dihuno I sylweddoli beth sy'n mynd mlaen yn ein byd ni. Sydd wedi dihuno o drwmgwsg I sylweddoli beth sy'n achosi anghyfiawnder ac anhegwch yn ein byd ni. Sydd wedi dihuno I weld beth sy'n digwydd ac yn feirniadol o ganlyniad o'r awdurdodau a rhai sydd mewn grym am ganiatáu'r fath bethau I ddigwydd ac am wneud y fath bethau. Mae'n arbennig o wir I fod yn gysylltiedig gyda hiliaeth yn Unol Daleithiau'r America. Person walk yw person sydd wedi sylweddoli bod hiliaeth yn digwydd a bod angen gwneud rhywbeth yn ei gylchau. A pobl walk oedd yn gyfrifol am sefydlu mudiadau fel Black Lives Matter ac yn y blaen. Nawr, dyw'r mudiadau hynny a'r meddylfryd hwnnw ddim wrth fodd y sefydliad. Ac yn arbennig felly yma yn wladwriaeth Prydain, yma'r sefydliad gwleidyddol yn Llundain, mae'n atgas iddyn nhw y syniadau hyn. Felly, beth sydd I wneud? Dilorni pobl yma. Galw enwau arnyn nhw. Bychanu nhw. Yn gyhoeddus ac yn y blaen. Yr
hyn mae'r bobl yma yn gwneud yw pwysleisio cyfiawnder. Pwysleisio tegwch. Pwysleisio yr hyn sydd yn iawn. Yr hyn sydd yn iawn i bobl sydd dan ormes. Ac mae'r awdurdodau a'i llais yn y mudiad, yn y cyfryngau, am flin dy fi, mae rheini'n gweud bod rhain yn bobl ddrwg. Bod angen cael cegen nhw. Bod angen nhw fod yn dawel. Ac felly maen nhw'n ei gwawdio nhw. Ac mae'r gwawd yna yn mynd trwyddo i bobl fel chi a fi. Ac ni yn mynd i, oherwydd yr holl propaganda yma, yn mynd i ystyried y bobl yma o bosib yn bobl ddrwg. Pan mae pobl sydd yn ceisio cyfiawnder un nhw. Yn diwen ofnadw bod yn diwylliant ni yn dweud bod pobl sydd yn ceisio gwneud daioni yn ddrwg. Yr un peth sydd yn wir am y gair arall o'n i'n cyfeirio ato, sef snowflake. A snowflake yn dynodi, mae wedi newid i ystyr rhywfaint, ond erbyn hyn, mae'n dynodi rhywun sydd yn rhy sensitif, yn rhy deimladwy ynglyn â pethau sydd yn digwydd yn ein byd ni. Pobl sydd yn poeni yn cyswllt ni am bethau fel yr iaith Gymraeg, a'r diwylliant Gymraeg. Pobl sydd yn poeni, yn sensitif ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd, nid jyst yma yng Nghymru, ond eto gan gair Americanedd yr hyn sydd yn digwydd ar draws y byd. Ac maen nhw'n cael ei ystyried fel snowflakes. Term eto sydd yn dilornis, yn bychanu, yn gwneud sport ar ben. Pobl sydd yn poeni yn gwneud drwg yn ôl yn diwylliant ni. Nawr, nid rhywbeth diweddar yw hyn, mae rhaid i ni gofio hynny, ond rhywbeth sydd yn mynd nôl ar hyd yr oesoedd ym mhob gwlad ac ym mhob diwylliant trwy'r byd. Mae'r pobl sydd mewn grym, pobl sydd ar cyfoeth, pobl sydd â statws yn ofni unrhyw fath o fygythiad i'w grym ac i'w cyfoeth ac yn y blaen, ac yn yr hen ddyddiau mynd a galw'r bobl hynny yn hereticied, fel oedd yr eglwys yn cydweithio gyda'r wladwriaeth yn yr oesoedd canol, lan hyd yn presennol yn rai sefyllfaoedd, ystyried bobl sydd yn meddwl yn wahanol, yn edrych yn wahanol ac yn pwysleisio y pethau hyn yna hereticied. Ac mae rhaid i herlyd nhw, mae rhaid i lladd nhw, mae rhaid i dinistrio nhw, ac yn aml iawn mynd i ryfel yn erbyn pobl. So oedd pobl yn y genedl honno'n yn hereticied yn gyffredinol, rhaid mynd i ryfel, yn mynd ar groesgad yn ei herbyn nhw, fel y gwneithbwyd yn erbyn pobl Langdoc, yn nehyd i'r Ffrainc, y Catharied, fel nhw cael ei adnabod, oherwydd bod nhw'n meddwl yn wahanol ac yn feirniadol o'r trefn oedd ohoni, a croesgad a lladd nhw wrth y miloedd wedyn ni. Dyna ymateb y sefydliad. Dilorni, sarhau, iselhau, ac erlyd, os oedd cyfle ganddyn nhw wneud hynny. Nawr, mae ei weld yn yr Hen Testament. Dyna ymateb y bobl oedd mewn awdurdod i'r proffwydi. Pobl oedd mewn grym, os byddai'r ieithwedd mae i gael yn y cyfnod hwnnw, gallwch chi ddychmygu y brenhinoedd yn Jerusalem yn galw pobl fel Eseia a Jeremia yn woks, neu'n snowflakes. Ond nhw'n defnyddio terminoleg tebyg. Ac mi roedd y proffwydi yn ymateb fel nath Eseia, ac yn dweud rhan o'r drwg sydd yn perthyn i'r bobl yn Jerusalem yw'r ffaith i bod nhw'n ystyried pethau da yn ddrwg, a bod nhw'n ystyried pethau drwg yn dda. Ac mae'n ni beirniadu nhw oherwydd hynny, gwndwch. Gwair rhai sy'n galw drwg yn dda
a da yn ddrwg, sy'n gwneud tywyllwch yn oleuni ac oleuni yn dywyllwch, sy'n gwneud chwerw yn felys a melys yn chwerw. Ie, o'n nhw'n bod y pryd hynny, galw da yn ddrwg. Ac yng nghyfnod Iesu, wrth gwrs, mi roedd nhw'n bod hefyd. Mi roedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn feirniadol o Iesu, ac os byddai'r ieithwedd yn bodoli y pryd hwnnw, mae'n siwr y bydden nhw wedi defnyddio hyn. Pa nath yr ysgrifenyddion a swyddogion y sefydliad, swyddogion y deml oedd yn cydweithredu gyda Rhufeiniaid, y swyddogion hynny lan i Galilea i gweld beth oedd yn digwydd ac yn ymateb i beth oedd Iesu yn gwneud. Os byddai'r ieithwedd mae i gael bydden nhw wedi gweud wrth y bobl oedd yn gwrando, ei, mae hwn yn walk, mae hwn yn snowflake. Sgwlwch arno fe. Gwrandwch arno fe a pidwch a cymryd unrhyw sylw o beth mae yn ddweud. Achos mae e'n ddrwg. Ie, ond nhw'n cyhyddo Iesu o fod yn ddrwg. Mae'r efengylau yn nodi hynny sawl gwaith. Ond fi am ddarllen un tro pan bod nhw yn galw Iesu yn ddrwg. Yn y drydedd bennod o efengyl Marc, mae hyn yn cael ei ddweud. Daeth i'r tŷ, a dyma'r dyrfan am gasglu unwaith eto, nes i bod methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed, a phan glywodd ei deulu, aeth yn dallan i'w atal ef, oherwydd dweud yr oeddent y mae wedi colli arno ei hun. Hyd yn oed ei deulu fe. Mair i fam, i frodyr a chwiorydd. I ni'n casglu bod Joseph wedi marw erbyn hyn, ond maen nhw wedi llyncu'r propaganda. Maen nhw yn poeni am beth sydd yn digwydd, yn credu bod Iesu yn gwneud yn wrong. Ac maen nhw'n gofyn o fe, dereg atre, maen nhw'n poeni amdano fe. Ac maen nhw'n becso am yr hyn oedd yn digwydd iddo fe. A'r ysgrifenyddion hefyd, a oedd wedi dod i lawr o Jerusalem, yr oeddent hwythau'n dweud, y mae Beelzebul ynddo, a trwy benneth y cythreiliad y mae'n bwrw allan gythreiliad. Galwodd hwy ato ac meddai wrthynt ar ddamhegion, pa fodd y gall Satan fwrw allan Satan? Os bydd teyrnas yn ymrannu yn ei herbyn ei hun, ni all y deyrnas honno sefyll. Ac os bydd tŷ yn ymrannu yn ei erbyn ei hun, ni all y tŷ hwnnw sefyll. Ac os yw Satan wedi codi yn ei erbyn ei hun ac ymrannu, ni all ynte sefyll. Y mae ar ben arno. Eithir ni all nef fynd i mewn i dir i'n cryf ac ysbeilio ei ddodrefn heb yn gyntaf rwymo'r i'n cryf. Wedi'n caiff ysbeilio ei dief. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ddeir popeth i blant y ddeiar, i pechodau a'i cableddau, beth bynnag fyddant. Ond, pwy bynnag a gabla yn erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff faddeiant byth. Y mae'n eog o bechod tragwyddol. Dywedodd hyn oherwydd iddynt ddweud y mae ysbryd aflan ynddo. Nawr mae'r ysgrifenyddion mae wedi mynd lan o Jerusalem i Galilea i weld beth sydd yn digwydd. Maen nhw'n gweld beth mae Iesu'n gwneud. Maen nhw'n gweld y ffordd y mae e'n helpu pobl, yn gwella pobl. Mae e'n gweld y ffordd mae'n dod â llawenydd i fywydau pobl, a gobeith i fywydau pobl, a chyfeiriad i'w bywydau nhw. Maen nhw'n gweld hyn i gyd, ac maen nhw'n gweud i fod e'n ddrwg.
fod yr hyn y mae e'n gwneud yn ddrwg. Mae e'n woke. Mae e'n snowflake. A dyna'r modd y maen nhw'n edrych ar Iesu. Ac nid yn unig y maen nhw yn gweld Iesu yn y goleuni hynny, ond maen nhw yn perswadio pobl eraill i weld Iesu yn yr un goleuni. Mae ganddyn nhw i peiriant propaganda, wrth gwrs. Mae ganddyn nhw awdurdod. Mae ganddyn nhw gyfoeth. Mae ganddyn nhw rym. Ac maen nhw'n gallu defnyddio eu hadnoddau i wneud pobl i ymau Iesu. Ac ni'n gwybod ar ddiwedd oes deiarol Iesu yn y llysoedd yn Jerusalem pan oedd e o flaen Peilat a'r archoffeiriad a Herod. Mi roedd pobl gyffredin yn cael ei defnyddio mwyn gweud celwyddau. Gweud celwyddau am Iesu. Ymosod arno fe. Mwyn cael ei wared e. Nawr mae Iesu'n ymateb i'r rhain. Mae'n ymateb i'r rhain drwy ddweud bod popeth yn cael ei maddau. Gallwch chi'n sarhau i, meddai Iesu. Fe allwch chi weid bych chi moyn amdana i. Fe allwch chi dderbyn maddeuant am hynny os ydych chi'n edrych ar hau, wrth gwrs. A sylweddoli bod chi wedi bod yn gweud yn wrong. Ond mae dweud bod yr ysbryd lân yn ddrwg. Tu hwnt i hynny. A dyna sydd yn digwydd yn y fan hon. Mae'r bobl yma, yr ysgrifenyddion o Jerusalem, yn gweud bod Beelzebul yn bod yr hyn oedd Iesu'n gwneud oherwydd bod Beelzebul gydag e. Ac yn ei ddefnyddio fe. Beelzebul, un o'r enwau am y grym drwg, wrth gwrs, y Beelzebul, un peth a Satan yn enw arall, a mae'r ddau enw'n cael ei defnyddio yn y darn yma. Beelzebul a Satan yn defnyddio Iesu, medden nhw. Pan bod e'n gwella pobl, Beelzebul sydd ar waith. Pan bod e'n rhoi llawenydd i fywydau pobl, Satan sydd ar waith. Wel, na chi gyflwr anobeithiol i fod yn dyfa. Gweld daioni ar waith a'i alw yn ddrygioni. Defnyddio'i statws, defnyddio'i hawdurdod, defnyddio'i cyfoeth mwyn cyflwyno celwydd. Celwydd difaol, dinistriol. A dyna beth o'n nhw'n gwneud. Ac mae Iesu'n ymateb a gweud, unrhyw un sydd yn gweud bod daioni, gwaith yr ysbryd, yn ddrwg. Mae'r person hwnnw tu hwnt i bob gobeith. Pobl sydd yn gweld yn ein byd ni fel diwylliant ni. Fel y Daily Mail, a'r Sun, a'r Express ac yn y blaen. Maen nhw'n gweld y daioni sydd yn digwydd ac yn ei alw yn ddrygioni. O Dduw maddeuer, bob yr un ohono ni, os ydyn ni'n mynd i'r cyfeiriad hwnnw. Gad i ni edifarhau a throi o Dduw. A galw daioni pwy bynnag sy'n ei gyflawni yn ddaioni. A drygioni yn ddrygioni. Unrhyw beth sydd yn dwy'n gobeith a llawenydd a gorfoledd ac urddas i fywydau pobl. Gad i ni lawenhau a'i ganmol a diolch am waith yr ysbryd. Amen.